mae dynion yn eillio neu siafo i gwynebau ers canrifoedd. Ond oedd siafo ddim yn arferiad cyson tan bod y rasa neu llafn cyntaf yn cael ei greu yn y trydydd milenniwm cyn Crist. Ar ôl hynny, fe ddaeth yn chydig obsesiwn gyda'r rhai. Doedd Alexander Fawr byth yn mynd mewn i frwydr heb siafo a gef na sefydlu'r arferiad o siafo'n gyson. Ac roedd cesar mor ffodanus ei fod yn tynnu pob blewyn all neu wyneb i fel plycio'r bob dydd. Rhywbryd yn ei harddegau, mae bechgyn yn dechrau tyfu gwallt ar ei gwynebau. Cyn bo hir, mi fydda i, a rai ohonoch chi, yn gorfod dechrau siafo. Ar gyfer taledd, mae dynion rhwng 15 a 75 mlwydd oed yn siafau tua 20,000 o weithiau yn ystod eu hoes. Pe bydden ni'n rhoi'r holl amser yma gyda'i gilydd, fe fydde fe'n dod i 5 mis. Waw! Oeddech chi'n bod bod y brws siafo gorau wedi wneud allan o flew mochyn deiar? Dach chi'n siafo mochyn deiar i ni gael siafo. Mae steiliaid blew yn ebol wedi oltro dros y blynyddoedd, ond dwi'm yn siŵr os dwi ffansi'n o'r rhain. Mae rhai bechgyn fwy blewog nag eraill, ac mae'r amser i gychwyn siafo yn wahanol i bawb. Ond mae eisiau gwybod sut i wneud yn iawn cyn dechrau. Tip 1. Golchach yn hesad y wyneb gyda dŵr twym i ryddhau'r blew ac ystwytho'r croen. Tip 2. Rho ddigon o sebon siafo ar y wyneb. Paid defnyddio sebon arferol sy'n sychu'r croen. Tip 3. Siafa gyda graind o wall bob amser. Mae hyn yn arbed rasio blew yn tyfu dan y croen. Tip 4. Cer o dop y barf at weilod wyneb mewn symudiadau hir esmwyth. I siafa o dan dy un ag wddf, siafa o weilod o ddwy fyny gyda'r graen. Cofia olchi'r raser rhwng bob symudiad. Tip 5. Golchad y wyneb a defnyddio persawr eillio a lleithydd i esmwytho'r croen. Cofio pan i ti gartre, defnyddio bach o hwn, hwn, a chydig bach o hwn. Hello? Hello? Ysio fi na? Ifan?